Si ras turang si ibenaken Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peduaken enda, sipuji Tuhan ras kita rende, Kitab Ende-enden GBKP nomor 348, ayat 1 ras 2. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, Tuhanta Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. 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 Tupung aku tayang i bas ingan medemku, kuinget kam gedang-gedang berngi, rukur aku kerna kam. Sipuji Tuhan ras kita rende, Kitab Ende-enden nomor 388, ayat 1 ras 3. Ku Masih kal aku nandangi Kam, desken tanda si enggo kena, bage me muasna tendingku man bandu, Tuhan Dibatangku. Senina turang, pengogen Kata Dibata si aturken i bas gerejanta i bas Pekan Keluarga i bas berngi si peduaken enda, ibuat i bas Kitab Heber 10, menaken kari ayat 19 seh kari 25, katana bagenda. Sideherilah Dibata. Dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire e me kap kulana. Lit Imam si Mbelinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih i bas penggejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho, sideherilah ia. Tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sebab tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen, bagi si bahan piga-piga seninanta, tapi lebih asa si e, siah-iahenlah kita, sebab sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa reh me. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ope langa si dengkehken Kata Dibata. Mari dage ras kita ertoto kerna Kata Dibata i bas berngi enda. Toto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia, i tengah-tengah Klasis Medan Kampung Lalang enda, ilakoken kami me Pekan Keluarga i bas wari si peduaken enda, bagi semalna i bas gerejandu GBKP enda. O Tuhan, di tengah-tengah pandemi corona enda, kami pe tetap erkiniteken nandangi Kam. Tetap pe kami ngarapken kinulindu mereken perubahen i bas kerina rencana-rencana kegeluhen si enggo iaturkenndu man kami. Tek kami, Tuhan, bahwa katandu si ialoken kami banci enda menguatken pengarapen kiniteken kami. I tengah-tengah situasi paksa enda, i tengah-tengah penderitaan, kehilangan lapangan kerja, kehilangan interaksi sosial, i tengah-tengah pergumulen gerejandu, perpulungenndu i bas paksa enda. Ate kami, Tuhan, katandu enda banci pegegehi kerina keluarga-keluarga, kerina jabu-jabu, i tengah-tengah daerah Klasis Medan Kampung Lalang enda, bage pe i bas kerina secara umum i bas GBKP enda. SerayanNdu si meteruk enda, Tuhan, pakeken Kam jadi alatNdu, jadi perkakasNdu i bas waktu ras kesempaten enda. Gelah tuhu-tuhu kataNdu si ialoken kami banci mewarnai kinigenggengen kami, mewarnai kegeluhen kami, gelah kiniulinNdu pe banci inanami kami i bas geluh enda. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kerina kami enggo sikap lako ndengkehkenca. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen banta ku bas kebaktin Pekan Keluarga i bas Klasis Medan Kampung Lalang enda, bagi si iaturken bas gerejanta, ibuat i bas Daniel 6, menaken kari ayat 1 seh 10. Daniel 6 ayat 1 seh 10, katana bagenda. Daniel i bas lubang singa. Mehuli iakap Darius ngangkat 120 gubernur si nitugasken i belang-belang kerajanna. Tambah si e iangkatna Daniel ras dua kalak si deban jadi wakilna mperdiateken pendahin gubernur-gubernur e. Minter teridah pendahin Daniel, ndauh ulin asangken wakil-wakil raja si debanna, bage pe asangken kerina gubernur-gubernur e. Erkiteken si e ersura-sura raja ngangkat ia jadi wakilna, ngaturken kerina kerajan. Kenca bage wakil-wakil raja si debanna, bage pe gubernur-gubernur e erpala-pala ndarami kesalahen Daniel i bas ia ngaturken kerajan e. Tapi la datca, sebab Daniel terteki i bas pendahinna, janah la lit sitik pe ibahanna si salah ras si la bujur. E maka nina kalak ndai sapih-sapih ia, "La banci sidat dalanna ngaduken Daniel, sekatan arah aturen agamana." E maka lawes kalak ndai ngadap raja, janah nina, "O Raja Darius, rasa lalap kam nggeluh. Kerina kami si ikut ngaturken kerajanndu enda, wakil-wakil raja, gubernur-gubernur, ras wakil-wakil gubernur, bage pe pegawai-pegawai si deban, enggo ersada ukur maka ipedaratndu min sada perentah si arus sipatuhi, e me kidekah 30 wari la banci ise pe mindo kai-kai pe man dibata-dibata, tah pe man manusia, sekatan man bandu saja. Ise ngelanggar perentah enda, iambekken ku bas lubang ingan singa. Dage ipedaratndulah perentah e, jenari tamaken capndu i je maka perentah e enggo sah jadi undang-undang Medi ras Persia si lanai banci obah-obah." E maka itamaken Raja Darius capna i bas perentah ndai. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo isahken, mulih ia ku rumahna. I das loteng rumahna e lit sada kamar jendelana ngala kempak Jerusalem. Bage semalna erjimpuh ia i je ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Terjeng jenda. Juah-juah, salam sehat, salam ate metedeh man banta kerina perpulungen Klasis Medan Kampung Lalang i bas paksa enda. Aminna gia langa lit kesempatenta untuk pulung ras-ras, bersekutu ras-ras, saja pengarapenta bahwa tah kai gia si jadi bas paksa enda, bahwa kegeluhta e tetap di dalam rencana Tuhan. Sebab i bas rencana Tuhan, semuanya akan membawa lebih baik ku bas geluhta, ku bas kinitekenta, bage pe ku bas pengarapenta man Tuhan. Rikutken tema bas Pekan Kebaktin Keluarga, nina ersembah i bas jabu. Sada hal ciri khas mulai bas Perjanjian Lama bahwa ibadah, abodah, ersembah itu adalah kewajiban bas kalak Israel i bas perjumpanna ras Tuhan. Jadi, ketika dia bersekutu, beribadah, ersembah man Tuhan, berarti dia ndarami kekuatan. Adi sioge dari dalam Mazmur 84 nina, "Andiko tedehna ateku rumah Tuhan, andiko tedehna ateku ersada ras Tuhan, guna ndatken gegeh, pertendin ras ntah pe kiniteken man Tuhan." Cara sidah pe ndai bas Mazmur 63 ayat 7 nina, "Tupung aku tayang i bas ingan medemku, kuinget Kam gedang-gedang berngi, rukur aku kerna Kam." Sada hal kerinduan pemazmur di dalam hidupnya, bicara ia nandangi tayang, nandangi tunduh pe, ingetna rusur uga Tuhan i bas perkelengna, i bas kegeluhenna, bahwa Tuhan itu adalah Tuhan si perkeleng, si banci melepasken ia i bas kerina pergumulen ras penderitanna. Sedangkan bas kitab Heber nina maka ketika Yesus enggo mate ras keke, dia nina membuka tabir-tabir di dalam penyembahen ku Dibata. Jadi gelgel lit jarak, lit batas. Maka kita banci ersembah ku Dibata hanya imam yang menyampaikan persembahan atau batas-batas untuk ersembah man Tuhan e itu masih dibatasi. Tapi nina kitab Heber, kenca Yesus enggo keke bas si mate nari, batas-batas penyembahen ku Dibata telah dibuka tire, kire-kire antara ruang si badiana ras ruang si badiana kal ras ruang si badia. Jadi, ini adalah gambaran uga Yesus enggo mbuka pintu untuk kita banci i japa pe ersembah di dalam hubungan dengan Bapa, dengan Tuhan, dengan Dibata. Sedangkan adi sinen ndai ku bas zaman Daniel, Daniel adalah si ikut ia terbuang ku Babilonia, erkiteken dosa kalak Israel pada waktu pemerintahan Nebukadnesar, bage pe Raja Darius, janah adi sinen kalak Jahudi lit piga-piga si menonjol masa si e di dalam istana, yaitu adalah Daniel, Mesah, ras Abednego. Janah rikutken kiniulin Dibata bahwa orang Jahudi yang tinggal di pembuangan di Babilonia, enggo iangkat Raja Darius ia menjadi wakil raja di daerah seluruh pemerintahan Babilonia. Jadi banci sibayangken bahwa Daniel adalah dia menjadi saksi di Babel bahwa i japa pe kalak Jahudi Adi tetap tutus erkiniteken man Tuhan, dia akan diberikan berkat, karir yang baik. Dia telah menjadi wakil raja. Enggo iteki raja ia mengkelola wilayah pemerintahan Darius. Adi korupsi pe atena banci. Adi nina i jenda bahwa kepercayaan man Daniel ada iri hati dari pembesar-pembesar kalak Babilonia. Jadi ndai adi sioge dalam Daniel 6 bahwa nina la lit kai pe salah Daniel. Bas pendahinna nina ndai i bas ayat 4, kenca bage wakil-wakil raja si debanna bage pe gubernur-gubernur e erpala-pala ndarami kesalahen Daniel i bas ia ngaturken kerajaan e, tapi la datca sebab Daniel terteki i bas pendahinna, janah la lit sitik pe ibahanna si salah ras si la bujur. Jadi tidak ada kok kesalahan Daniel. Korupsi pe ia labo, terteki, pemerintahan banna maju, dia bersih dari segala tuduhan-tuduhan yang jahat. E maka iban ndai peraturan bagaimana menjatuhkan Daniel. Iban sada peraturan la banci ertoto, la banci nembah Dibatana, tapi hanya banci nembah raja. Jadi kemungkinan jebaken si enda iakap kari kena Daniel, sebab adi sinen ku bas tradisi kalak Jahudi bahwa telu kali kalak enda ertoto sada wari. Jadi ndai nina talang jendelana, ayat 10, ngatakenca bahwa Daniel kalak si tutus, kalak si setia ersembah man Tuhan. Tapi adi sinen ku bas kitab Daniel, sada hal si itulisken enda tujunna e me membuktiken bahwa anak-anak Dibata kalak si tutus erkiniteken man Tuhan, aminna dia di daerah perantauan, daerah pembuangen, tapi tetap ikawali Tuhan. Enda me ate kitab Daniel. Jadi enda temanta ersembah i bas jabu. Enda musim pandemi corona enda, kemungkinan secara sosial melala enda kesulitan-kesulitan hidup, kehilangan pekerjaan, ekonomi makin merosot, kejahatan makin meningkat, orang-orang stres pe reh tambahna. Saja sada hal adi sinen ku bas kegeluhen Daniel, memang nai nari bahwa kalak si tutus erkiniteken man Tuhan melala kal menghadapi tantangan ras pergumulan. Saja adi sinen ndai ku bas sosok Daniel, bicara gia terancam kesahna, nyawanya, tapi kok Tuhan tetap melindungi ia. Jadi, Daniel yakin dan percaya ia bahwa uga gia gegehna kekuasaan doni enda, itu tidak akan mampu menaeken ia. Maka bas kita ertoto, ersembah, beribadah, bas jabu-jabunta pe i bas musim corona enda, pe arus ka nge kita mengimani pemeliharaan Tuhan ku bas jabu-jabunta, aminna tah kai gia tantangen pergumulen bas doni enda, bahwa kalak si tutus erkiniteken, tutus ertoto, tutus ersembah, tutus ngelakoken kebenaran Tuhan, dia akan menang menghadapi segala pergumulan kehidupan. Adi Daniel ndai jadi kepala pemerintahan ia kuta kalak, mengikini. Labo Babel kutana. Dia menjadi perdana menteri di negeri orang. La kai Jerusalem ia tading. Artina, walaupun dia di negeri orang, walaupun dia di Babel, Tapi dia menikmati pasu-pasu Tuhan. Tapi dia menikmati kinulin Tuhan bas geluhna. Jadi enda me keyakinen Daniel i bas pengedesenna man Tuhan, i bas totalitas ia tutus ertoto ersembah, bicara gia dia kehilangan jabatan, dia tidak takut, janah kinulin Dibata pe nanamina. Jadi musim corona, ya mungkin itu juga menjadi tantangan jabu-jabu kalak Kristen, jabu-jabu GBKP genduari, tapi langa kita banci tetap larut di dalam, kai gelarna, pasrah menerima keadaan. Tapi marilah kita bangkit bagi Daniel bas jabu-jabuna. Adi Josua nge si lebih tegas nina, "Adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja isembah kami." Kita pe jabu-jabu GBKP, kai gia jadi, ada corona, ada kematian, ada ekonomi yang merosot, kehilangan pekerjaan, stres, jenuh, kai gia si debanna. Tapi tetap bahwa Allah kita itu bukan Allah yang memberikan penderitaan, tapi adalah Allah yang menjanjikan salom, kegeluhen, kemakmuren. E maka, mari dage siajuk anak-anakta, keluarganta, orang tuanta, gelah tetap mengandalken kinulin Tuhan. Masa depan geluhta kita andalken ku Tuhan. Pergumulen geluhta siandalken man Dibatanta si meteh wari si genduari, wari si lewat, bage pe hari yang akan datang. Mari dage siendesken geluhta, ersembah kita man Tuhan. Tetap kita tutus ngelakoken kebenaran, tidak takut akan apa yang terjadi. Mungkin melakang kalak genduari, musim corona enda uga nge pagi geluhku e, kai nge pagi si jadi, uga nge pagi anakku e, aku uga kang keri selanjutna. Mungkin ada ketakutan-ketakutan karena kegeluhen enda. Adi Daniel, dia tidak takut, pantang surut. Adapun ancaman, tapi dia tetap lebih percaya sama Tuhannya daripada jabatanna, daripada man raja. Lebih takut dia man Tuhan asangken man raja pe. Mari dage siendesken geluhta, siendesken kinitekenta, pengarapenta, bahwa ketika ada penderitaan, ada juga nanti kemakmuran, kesuksesan, kegeluhen si lebih terulin, asangken si pikiri ras si bayangken kita. Tuhan masu-masu geluhta, jabu-jabu GBKP, jabu-jabu yang berintegritas, jabu-jabu GBKP, jabu-jabu si tetap mengandalken Tuhan. Bagi Daniel, pantang menyerah, beranilah seperti Daniel, tetap mengandalken Tuhan i bas geluhna, i bas jabu-jabuna. Amin. Ras kita ertoto kerna Kata Dibata, toto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia, amin gia pandemi corona enda lenga ngadi, tapi arah kataNdu sialoken kami. Bagi Daniel pe gelgel menghadapi pergumulen, persoalen yang berat i bas jabatenna, i bas mempertahanken kinitekenna, penandaina kerna Kam. Tapi dia tidak pernah menyerah nandangi tantangen ras pergumulen e. O Tuhan, amin gia pe genduari kami melala rukur kerna geluh enda. Tah uga pagi geluh kami, ate kami. Tah uga pagi masa depan anak kami. Tah uga pagi perkembangan gerejaNdu ke depan, sue ras situasi kondisi enda. Tapi Tuhan, tek kami bahwa Kam telah merencanakan yang terbaik nandangi jabu-jabu kami. nandangi keluarga kami, nandangi masa depan kami. Lebih percaya kami, Tuhan, ku bas masa depan si aturkenNdu, si rencanakenNdu, asangken si asa terukuri kami i bas kegeluhen enda. Jabu-jabu i bas daerah kerja Klasis Medan Kampung Lalang enda, pasu-pasu Kam kerina jabu-jabu GBKP, bage pe i bas kerina pergumulen kegeluhen keluarga-keluarga i bas gerejaNdu, i bas Klasis Medan Kampung Lalang enda. O Tuhan, pasu-pasu Kam pe kerina serayanNdu si tetap ngukuri uga kiniulin gerejaNdu, alu piga-piga metode-metode si akap banci pepaguhi kiniteken perpulungen, bage pe metode-metode si tetap iukurken guna banci ilakoken pelayanen man gerejaNdu. O Tuhan, endesen kami kerina kegeluhen gerejaNdu, perpulungenNdu, bage pe kerina masa depan kami ku bas tan Tuhan saja. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka bagi semalna silakoken enda persembahen i bas kebaktin Pekan Keluarga enda. Kata Dibata kerna persembahen, "Man kalak si ngkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala, rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga." Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 420 ayat 1 ras si peduaken. Asal geger ras kengasupen, kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu keriahen. Ajari kami ngataken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Mbue tuhu kami aloken pasu-pasundu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, Kam kap si nagu kami. Ajari kami ngergaken E maka seh paksana kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatта. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, tanda keriahen ukur kami, Tuhan, enggo ka endesken kami sada bagin persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Pasu-pasu Kam, Tuhan, persembahen enda, gelah banci itata, ipake, ikelola dalam rangka ndaiken dahin pelayanen i bas gerejaNdu. Bage pe Tuhan, i bas kerina si terlibat i bas rekamen Pekan Keluarga untuk Klasis Medan Kampung Lalang enda, baik BPMK, BP Runggun Kampung Lalang, bage pe organis, song leader, bage pe anak kami si ngerekam. Pasu-pasu Kam, Tuhan, kerina kekelengen kami enda, gelah banci pe erdalin alu mehuli i bas kerina pelaksanaan pelayanen bagi si enggo iaturken ntah pe iprogramken. Bage pe tukus kami jenda, Tuhan, kerna berita-berita si erceda ate i bas runggun-runggun se-Klasis Medan Kampung Lalang enda. Adi lit anak-anakNdu si erceda ate, Tuhan si pegegehi, si menguatken ia. Bage pe Tuhan si pegegehi, ntah lit anak-anakNdu perpulungenNdu si masana pe ia sakit i bas runggun-runggun Klasis Medan Kampung Lalang enda, enda pe tetap pegegehi Kam ia, kuatken Kam ia pe i bas masa-masa korona enda. Bage pe Tuhan, i bas kerina pelayanen Klasis Medan Kampung Lalang enda, kerina BPMR se-Klasis Medan Kampung Lalang enda, pasu-pasu Kam kerina si enggo ipilih kami, gelah ia pe banci sukacita ketika dia melakukan pelayanan i bas gerejaNdu. Bage pe erkhusus kami kerna piga-piga kekelengen kami i bas runggun GBKP Kampung Lalang. E me kerna keluarga Nande Aslina, bage pe i bas keluarga Pertua Bapa Aditya, e me nande si enggo idilo Kam. Bage pe i bas kekelengen kami, e me orang tua nande Bapa Depa Sembiring si enggo idilo Kam. Bage pe si sakit i bas runggun Kampung Lalang. Kerina Tuhan tetap temani Kam, tetap pasu-pasu Kam kerina geluhna. BerekenNdu pemulihen man bana, gelah ngasup ia pe ngalaken kerina keadaan enda. Endesken kami kerina kegeluhen gerejaNdu, perdalinen perpulungenNdu ku bas tanNdu saja. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. E maka, guna ngujungi kebaktinta enda, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 433 ayat 1 ras 3. Kusembah Kam bas geluhku, o Tuhanku. PedahNdu tetap jadi gelemenku. Dame geluhku adi ras Kam, o Tuhanku. La lit kebiaren malem tuhu pusuhku. Pasu-pasuNdu tetap namin ras aku. maka mari dage ras kita ertoto, bagi si niajari Tuhan, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup suari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duruh si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mari dage sialoken pasu-pasu i bas Tuhan nari, gelah tuah ras kesangapen jadi sikerajangenndu. Berkatlah ndalani wari-wari si isikapken Dibata man bandu. Setia dingen tutuslah ersembah man Dibata i bas jabundu. Si jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat tetap ersembah man Tuhan, janah sikuti ka Pekan Kebaktin Keluarga i bas berngi si pepagi, i bas jabu-jabunta masing-masing. Tuhan si masu-masu, Tuhan si tetap pegegehi keluarganta. Salom, bujur.